bagadik dua muna. Ang sa dapat matong so kata ni dua asa tunglas roh hamuna di hamuna borunami doho berenami asa pinatika kucurma di topi ni tabian manak tu dia tong berenami do borunami mangalaka saya tu sima dapotan persaudian Ima tutu. asa tu sikop tak tu gunai mahamuna tu bagas sebagai dik tua muna nakpe di bagas gedungon nak sikak ni bagas muna mete naik pe amak perfusi kami Gabi emang gabi. lau tu gunai ma berenami do borunami bekang ma godang na hobar tuji Main emang main. Rucok kamu mah raja nami itu rucok ido lihat tok kamu mah asal lihat angka persaudian Faisa bermusik Faisa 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 Horas Maida. Tuhan mana masuk Angkina hita gabe tanpa saja marohata bersih